Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. I bas minggu enda tentuna kembali kita bertemu i bas channel YouTube kami enda, lako ras-ras ka kita mulihi mpersiapken dirita guna ngikuti PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Mbelin pengarapen kami dingen itotoken kami kam kerina. Tetap megegeh kita i bas Tuhan, janah gegehta enda kerina i bas Dibata nari sialoken guna banci sipakeken i bas ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh ras erpengendes kita man Dibata i bas pertotonta. Bujur i bas lias ras kekelengenndu, Tuhan. Ajari kami lako nuriken ras ngangkai bahkan pengasup kami ndalankenca. Sebab ngangkai sura-surandu Kesahndu si Badia nge enda, si mpengasup kami guna nuriken alu payo, ras si mpengasup kami ka pe ngangkai ras ndalanken sura-surandu i bas kegeluhen kami kerina. Pesikap, sempurnaken enda persiapen kami, i bas Kristus kami reh man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, mari radu ras sipepayo Pustaka Si Badianta, erpalasken kitab Yesaya pasal 43, iogeken kami ayat 18 seh ku bas ayat 21. Bagenda katana. Amin bage gia nina Tuhan, olanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi, la padah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan, si tuhuna genduari pe enggo mulai jadi. La kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je. E maka rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang kerangen ras perik unta. Sebab Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihenKu. Bangsa e jine enggo Kutepa man gunangKu, lako ngendeken puji-pujin man bangKu. Cibarendam pengogenta i bas PA Mamre minggu enda, janah tema si ipeseh man banta emkapen mpepaler lau man sinursurta. Mejuah-juah Mamre. Uga beritandu, tentu mbelin pengarapen kami. Uga buena pe kegiaten, kesibuken si lit i bas kegeluhenndu, tetap kita meluangkan waktu bage pe mbereken dirita lako banci ikut kita ipersiapken guna memasuki renungen PA Mamre minggu enda. Erpalasken kata tema enda ndai menyangkut ku bas uga lau. I ja lau ntah pe air itu adalah satu kebutuhen pokok si cukup penting kal bas kegeluhenta. Adi kilas balik kita ku bas kegeluhen si ibereken Dibata man banta kerina, i bas kegeluhenta enda, peran daripada air, fungsi lau enda cukup memiliki fungsi yang cukup penting dan sangat sentral sekali i bas kegeluhenta kerina. I ja i bas kita ngaloken kegeluhen enda, adi la lit lau, la lit je kegeluhen. La ngasup kerina makhluk hidup, termasuk kita manusia, guna banci melangsungkan kehidupen, ntah pe mempertahankan kehidupen e, adi la kin lit lau si banci enda sialoken i bas ndalanken kerina kegeluhenta. Bahkan pe secara medis ikataken bahwa i bas daging kulanta enda, ini sebagian besar adalah air, ntah pe banci secara persentasena ikataken ada 73% lau i bas daging kulanta enda. E maka lau e identik dengan kehidupan. E maka Yesus pe adina sioge i bas Yohanes 7 ayat 38, Ia pernah ngatakensa bagenda i bas pengajarna, "Kalak si tek erburak-burak i bas ia lau si mereken kegeluhen." Artina, air itu adalah kebutuhen si la banci la lit i bas kita, si cukup penting kal man banta kerina. Jadi alu litna hal enda, i bas PA Mamre minggu enda, kita diingatkan dengan satu pertanyaan. I bas kita ngikuti PA Mamre enda si banci kari sijawab erpalasken bahanta enda, emkapen pentingna lau guna kepentingan kegeluhen kerina tinepa Dibata, Secara umum mungkin banci enda kita erlajar, erpalasken nats si menjadi renungen i bas PA Mamre enda. Sada hal lebe, arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, enda merupaken sada janji Dibata si mbereken pengharapen si nuduhken bahwa Dibata la itadingkenNa bangsa si ikelengina e, e me kap bangsa si sangana ibuang ku Babel. Erkiteken satu dan lain hal, erkiteken bangsa enda la patuh, la ncidahken sikap sebagai bangsa pilihan, seh maka bangsa enda harus ditegor, harus dibawa kembali dengan cara Tuhan untuk mendidik mereka sebagai bangsa pilihan yang baik di hadapan Tuhan. Jadi, i bas perikopta enda, uga Dibata nuduhken kehadirenNa, uga Dibata nuduhken kemahakuasaanNa nandangi bangsa enda, si pertama lebe sinen i bas ayat 18. I bas ayat 18 enda, masa-masa buruk masa lalu enda pernah ialami bangsa enda. Dan masa-masa buruk itu mereka juga pernah mengalami bagaimana mereka dibebaskan lepasnya dari perbudakan Mesir, i bas Tuhan engkawali bangsa enda, seh maka kerina e masa lalu yang mereka ingat dalam hidupnya. I bas ngingat masa lalu enda, mungkin sada dampar bangsa enda ceda ukurna, megogo atena. Adi bage kal cara Dibata mbebasken kami i bas perbudaken i Mesir nari, engkai maka bagenda kal akap kami serana nggeluh? Susahnya hidup sebagai bangsa buangen i Babel, enda me sada dampar. Tapi i jenda Dibata ngataken man bangsa enda, masa lalu si enggo ialami bangsa enda, enda la enda jadi sada kekuaten si harus enda iinget-inget, sementara hilang kesempatan untuk melihat masa depan yang sudah Tuhan sediakan, si mehuli jauh lebih indah daripada kai si menjadi bayangen i bas bangsa enda. E maka i bas ayat 18 enda, ula sempat menjadi penghalang masa lalu. Boleh diingat masa lalu, tapi untuk memperbaiki sikap yang lebih baik lagi. Apalagi masa depan Tuhan yang sudah sediakan jauh lebih baik dan indah. Perlu e jadi sada pengarapen man bangsa enda, termasuk man banta kerina pe. E maka bagin si peduaken, si idah i bas ayat 19. Ayat 19 enda pe nuriken bahwa i jenda inyataken kerna dahin Tuhan si mbaru man bangsa enda. Pekerjaan Tuhan yang baru enda, enda banci iangkai dengan iman dan pengharapan. Karena pekerjaan Tuhan itu ajaib dan luar biasa, si ituduhkenNa man bangsa si ikelengina enda. Jadi, cara Tuhan kembali menghadirkan perbuatan yang membuat harapan dan impian e terjadi man kegeluhen bangsana, tentu i jenda perbuatan kemahakuasaan Allah itu Tuhan kerjakan. E maka ayat 19 enda, nehenlah. La kin enggo idahndu? Artina enda mengungkapkan pekerjaan Tuhan itu, rasakan, kecap dan lihatlah cara Tuhan bekerja untuk kebaikan bangsanya. Bage pe i bas ayat 20, si idah i jenda, enda pengajuk si ibereken Dibata nandangi kerina tinempana guna banci mpehaga Ia. I jenda rubia-rubia si meliar pe mpehaga Ia, bage pe biang kerangen ras perik unta, sebab perbuatan Tuhan untuk memberikan kebutuhan hidup mereka enda iberekenNa gelah bangsa pilihen e ras kerina tinempana minem arah lau si ibereken Dibata sebagai kebutuhan pokok man bangsa enda. Pehagalah Dibata. Bage pe i bas ayat 21 si idah, i jenda iberitaken cara Dibata membentuk bangsa pilihannya. Enda terkadang di luar logika dan nalar manusia. I jenda tujun Dibata membentuk bangsa pilihenNa enda, gelah bangsa e banci merespon perbahanen Dibata i bas kegeluhenna, alu mpehaga Dibata i bas kerina sikap ras kecibal kegeluhen bangsana. Jadi jelas kal arah bahan PA Mamre enda. Kerina si terjadi i bas kegeluhenta, masa-masa sulit yang akan kita lewati dan jalani, baik masa lalu, masa kini, dan harapan kita untuk ke depan, Tuhan jadi penuntun kal situhuna man banta. La ipediatna kita hidup dalam kesulitan. Tapi uga pe dengan logika dan nalar kita melihat kesulitan yang begitu parah terjadi terhadap lingkungan, si erbanca lau e mbuat lau bersih pe mesera, ndarami mata lau pe enggo mesera genduari. Bukan berarti Tuhan tidak bisa membuat perbuatan yang ajaib seturut dengan apa yang kita ingini. Tapi uga Dibata mempersiapkan bangsa pilihenNa, mpehaga Dibata, tentu harus menjalani masa-masa sulit itu. Sebab di dalam masa sulit itu pun Tuhan tidak pernah nadingken kerina kalak si ikelengiNa, termasuk kam ras aku. E maka erpalasken temanta i bas PA Mamre minggu enda, uga enda Dibata mpepaler lau man sinursurta. Ndai Dibata ngerana erpalasken ayat 19 man bangsa enda, "Kubahan pasar arah gurun pasir, gelah maler lau mbelin i je." Berarti di luar logika kita cara bekerja Tuhan, bage. Jadi guna banci enda mpepaler lau si bersih, lau si layak ipake ras banci jadi warisenta man anak-anakta, itu semuanya butuh perhatian yang fokus dari kita kerina tinepa Dibata. Sebab kai si enggo ijadiken Dibata i bas kegeluhenta, kerina butuh proaktif dan respon kita menjaga apa yang sudah Dia berikan. E maka marilah erpalasken kata Dibata enda. Sada hal si perlu siimani adalah kata enda la terjeng sibegiken, tapi butuh praktek si banci silakoken. Gelah lau si maler e, lau si bersih e, banci enda siwarisken ku bas anak kempunta si layak dikonsumsi dan dinikmati di dalam hidupnya. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi bahan diskusi man banta, si pemena iogeken kami. Oge ulihi Kejadin 43, sentabi enda labo kitab Kejadin maksudna. Penungkunen nomor sada enda oge ulihi Yesaya 43 ayat 19 seh ku bas ayat 20. Kai nge sura-sura Dibata mpepaler lau i bas gurun pasir e? Sada lebe sura-sura Dibata gelah kerina tinepana e banci ngaloken ras menikmati lau si bersih si man inemenna guna melangsungkan kehidupannya. Jadi arah si ibahan Dibata enda, baik sinuan-sinuan, rubia-rubia, enda kerina terpenuhi kebutuhannya sebagai bukti kekelengen Dibata man kerina tinepana. Nomor dua, cuba turiken kai-kai saja nge si banci ilakoken Mamre, subuk i bas jabu, perpulungen ras masyarakat, guna njaga dingen mpekena-kena lau dingen ulu lau i bas kegeluhenta. Adi sinen penungkunen nomor dua enda, enda kai si banci ilakoken Mamre? Maka kita enggo sering sekali berbicara soal lingkungan hidup, uga maka lau e lit tentu la terlepas i bas pori-pori taneh e la tertutup, seh makana tanaman-tanaman hijau pe lit guna menahan keberadaan ataupun keberlangsungan air ntah pe lau ras si debanna. Jadi, kai si lakoken? Si pertama lebe adi i bas jabu, peran serta Mamre e, uga maka banci i bas keluarganta sendiri sitetapken, siperingatken, e me kap pemaken lau si hemat. Hemat dalam arti, lit enda rusur kepedulian i bas jabu e, ula sempat pegeluh lau, la inget matekensa seh banjir tumpah i bas bak ras si debanna. Enda contoh kecil i bas jabu. Penerapen si enda penting usur sipersingeti. Amin pe i bas inganta la nukur lau, tapi jaga. Stok air itu juga bukan harus kita buang-buang, la sipakeken alu payo. Apalagi kap ndu nggalar dahndu, semakin berdampak kal adi la siupayaken pemakaian air dengan baik dan benar. E maka adi i bas perpulungen, kai si banci silakoken? Adi sinen i bas perpulungen masa-masa genduari enda, nuan sinuan-sinuan si banci menyimpan cadangan air, enda penting kal silakoken. Gelah ula gersang lingkungenta, paling tidak enda sinuan-sinuan hijau e banci ka ia menahan keberlangsungen lau. Bage pe i bas masyarakat kai si banci silakoken? Enda banci sinen i bas konservasi sumber lau, si kin enda memperluas ruangan hijau, enda pe banci silakoken ras siterapken i bas masyarakat. bage ka pe i bas daerah pertanian si hemat air dengan mempergunakan hal-hal si banci menyimpan air, dengan teknik pertanian si banci enda ibereken guna banci penghematan air enda banci ilakuken alu mehuli. Jadi penungkunen enda kari man bandu Mamre lebih dalam dikaji di dalam PA Mamre, tapi kai pe ningen e, air itu perlu kita selamatkan. Air itu perlu kita jaga, karena itu adalah bagian terpenting dalam hidup kita. Ula nen saat ini, tapi nen saat yang akan datang. Kai si berdampak adina lau enda lanai terpenuhi pagi i bas kegeluhenta? Kita la banci melangsungkan kehidupan itu sendiri. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina Mamre. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda, banci kami makeken waktu enda lako banci ngerenungken Kata Dibata si menjadi palas renungen ras ilakoken i bas kegeluhen kami. Bereken gegeh man kami kerina, gelah ngasup kami ndalanisa. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami. Amin.